Ready ang ano, calming. Cleared? Ayun na, mag-ano sila, magpo-proceed sila. Careful ah. Ready on me, Ayun, ha? i-toast na. Ako, sige. Put check. Ready on me, and 3, 2, 1. Okay na yan. Ang tagal ng DPS nyo. Wait lang, nag-clap na sa'yo, nag-clap na kayo lahat. Good na. Brawl. Doon na, nagbitaw ko ni Iko. Brawl lang. Roll lang, ha. 3 seconds, ready, ha. Ready, ha. 5 seconds, on me, ha. 3. Wait. Nakita ko na kayong mahit. Ready, on me, 3. Naklap ah. Wait. Ready na, clap. Ready. Magkakalap, ha. Wait lang. Okay, ready, on me, 3, 2, 1. Nag-clap na, ha. Okay na, ba't? Judy. Okay. Push lang. I-brawl nyo lang. Lamang tayo sa gears. I-brawl nyo lang na i-brawl. Pahil lang. Bigyan ko stock. Ready, ha? Ready. Advance ka. 3, 2, 1. May isa pa, Judy. Wala pa, CD. Meron na. Stick on. Sige, drop mo. Drop mo. Defensive. Nice. Sorry. Binobrol ako. Pahil. Si Dio. Ano ka lang, Dio. Huwag kang gumalaw. 3, 2, 1. Sinilence ko, healer, ha? Okay, nice. Naunti-unti. Sige. Nice, zero. Dalawa lang hila. Wala nang dalawang hila. Isa na lang. Dalawa lang hila. Sige. Defensive kayo. Heals. Namatay ako. Pila ko. Ready. Ready, 3, 2, 1. Stay. Tinutulungan ko si Sweet. Stop. Wala lang hila. Okay. Nice. Yan. We end. Wala nang casualty ah. Ready. Wala na, panalo na to. Atin na. Nice. Let's go! Puging ina yun! Panalo kami! Nagkalming ako yung rabol mo, ako. 5 seconds ako, 5 seconds ha. Habulin mo lang yan. Defensive dun, sabi ako. Back namin, pag wala pa din to, lalaban na kan sa Limers, kasama na kayo. Nasa Limers yung laban. Sige. Uy! Noob trap, lahat. Tangi. Kasya, mataba yung baboy.